I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Tērā ko Tamanui te pae i iko mai rā, i Irangaranga, taui o rā ki te umu tuanuku. Kia iia mai ai ngā maunga tū te ao, tū te pō. Rere mai ai ki roto ki ngā wai tuku ngākiri, puta rā ki wao moana Tangaroa ārōrō. Ka uri waka uta ki te moʻoao o Tāne. Pūrere rā te ā, pūrere rā te ā, ki te pua nui o te whenua te tau mai nei. Kōriʻiriʻi rā ngā manu o te ata, ka kōriʻi, ka kōriʻi, he ao, he ao, ka wātea. Kāti atu ake ana tēnei i raro i ngā parirau o tō tātou manu, o te manu korimako i tēnei wā. I raro i te taumarunui, taumaruroa o tō tātou maunga e tū nei, koia rā tērā ko Te Puke-o-Naki, ko Taranaki maunga te tū ake nei. Ka uiua reretia, uiua reretia ētia nei e poi, ka rere rā ko ngā mihi ki te rangi e tū nei. Ki te kaha o te rangi, ki te mana o te rangi, ki te ua nui o te rangi. Oti anō ko te rangi rā tērā e tau atu ai ngā tini aitua o te pua o te whenua. Nō reira koutou ko oki atu rā i te ara namunamu, i te ara i pikitia ake rā e Tāwaki ki runga, tēnā e rere, tēnā e rere, tēnā e rere. E rere whakarere na rā ko te ao kikokiko e tau nei. Kia tau atu rā koutou, arā ki te ao wairua, kei reira rā te kou nunui, kei reira rā te kou roroa. Kia tae atu rā koutou ki reira, ka moe mārire, kia moe mārire ki roto o Matangi Reiware, koutou, koutou rā, oti atu rā. Ore ko ngā mate rātou rā ki a rātou e moe. Ko tātou rā tēnei te kaupapa tangata e noninoni nei ngā whenua. Tātou e noho mai nei runga i te whenua nei, e kimi nei ngā ua nui, e kimi nei ko ngā ua rahi. E ora pai ai tātou. E tū ai tō tātou ora. Nā runga i tērā e ngā mana, e ngā wi'i, e ngā tapu, tēnā koutou. Tēnā koutou e ngā waka tuarangaranga. Koutou mā kua ū mai nei, kua tau mai nei. Te whakarongo te areare ki te kupu ki te kōrero i tēnei wā. Nā wai te kupu, nāu te kupu, nā wai te kōrero, nāu te kōrero. Oti anō nā wai te kupu, arā, nā rā rātou mā, nā ō tātou mātua kūuri atu ki tua, ki tua, ki tua rānō. Ka riro rā mā tātou tonu e mumura ai aua kupu, mumura tonu ai tēnei ao, kia tū te winiwini, kia tū te wanawana, ki tū whakamauritia ake ngā tāngata kōrero. Ore kai aku nui, raumanomano, kai aku nui, raumanomano, nau mai, nau mai, ki pupuke te wānanga e tū nei oti anō ki te korimako e tau nei, e mihi kau ake nā ki a koutou, nau mai. Nau mai ki whakarongo ake rā tātou ki a Ruakere Hond. Me tētehi o āna nei kōkē kōrero whakataukī kōrero. Nau mai kia rongo ake rā tātou i ētehi o ngā kōrero mō ngā hononga o Taranaki ki iwi kē. Nau mai rā tātou ki whakarongo rā tātou mō ētehi o ngā kōrero mō te piki raukura. Nau mai, nau mai, nau mai rā. Piki mai kake mai kia rongo ake rā tātou i a Jamie Tuta rāua ko Amy Sundren o te rohe o te maunga Taranaki ka kōrero mō te wāanga ki ngā eke mai Waikato ki Taranaki, mai Taranaki eke tonu rā ki Te Upoko o Te Ika me ōna rohenga tae noa rā ki Te Waipounamu. Nau mai, piki mai, kake mai o te āhuatanga, arā, ki tēnei o ngā kōrero te wai ake nei, koia tērā, ko ana a Kīngi o roto ara ana mai o Te Arawa waka, Te Arawa tangata, e kōrero ana. Mō tēnei mea, mō te puna kōrero, mō te ngutu kākā kura, arā, mō te pūkōrero. Nau mai tātou kia whakarongo ake ki te tauparapara o te rangi nei. Nau mai tātou, piki mai rā. Tae noa rā ki te pā o te rangi nei. Whakararau mai rā koutou katoa kia pupuke te wānanga, koia tēnei korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, ko au tēnei, ko Rauru Broughton e tū ake nei. Ā, i kite mai ana rā e tātou mā, koia tēnei ko tō tātou wānanga. Nō wai te wānanga e tū nei? Arā, nōu, nōku, nō te katoa. Nō reira, nau mai e te katoa, kia rarau pounamu mai tātou, arā, ki wānanga ake rā tātou. Otiia anō nā runga i tērā kai taku nui, kai taku raʻi e Ruakere. Nā tukuna atu te wāanga ki a koe. Arā, e whakataukī kōrero tāu, e tia anō e kōrero tupuna tāu, nā runga i tērā e tika ana kia riro mā, e whakamārama mai ana ki te tini, ki te mano, te areare mai nei. E Ruakere, kei a koe te toko. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i te rangi nei, ko tēnei, te kai a te ahi. Tēnā koe Ruakere, whakamārama mai rā te nako o tēnei o ngā kōrero. Kōrero poto tēnei ka puta i te tangata i te wā e pukuriri ana, rikarika ana ki tētehi tangata i runga i āna mahi, ka kī atu, Koretake noi o te tangata, e moumou noi o te tuku ki te ahi, moumou noi o rānei te tuku atu whāngai i te kurī. Koia i ētehi wā, kai a te kurī, kai a te ahi, koretake noi o te tangata, moumou noi o te whakaaro ki a ia. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. Ā, tēnā koe e Ruakere, te whakahoki mai nei te tokotoko kōrero ki a au. Ana, kia anga tonu taku titiro, ā, oti anō taku whakaaro, ana, ki tēnei o ngā kōrero kua puta mai nei i a koe. Ā, e kai, kai a te ahi. Ana, he tino kōrero tēnā. Ā, ētehi wā ka kangaia te tangata, koinei ko tonu ko ngā kupu ka, ka whakamahia. Tika tonu tā Ruakere whakamahi, whakamārama i tēnei o ngā kōrero. Ana e kōrero ka uiua ki runga i te tangata, koretake, maumau noa, ā, ērā uatanga. Engari, ko tāku ka titiro, ko te wānga ki te ahi. E ai i tikina atu ai ko te ahi hei kōrero, hei wānanga, hoi noa hei wāanga mō tēnei kōrero, e ai i tikina atu ai ko te, ko te ahi. Otiia anō kia mōhio mai ko te ahi koia tērā, ā, e mana tō te ahi. Ko te ahi tērā i tikina mai e Māui i tana kuia. I raro e ngā rā anō ka whakahokia mai rā ki runga ki te te mata o te whenua e tū nei tātou. Ko ia tērā he mana tō te ahi. Āna, e wera ai ngā mea, ka kā, ka wera, ana ka pau katoa i te ahi, a tērā mana, ana i tukuna mai e Mauika, koira hoki te, te kuia o Māui. Ā, tērā, tērā. Engari ka rua, koia hoki tērā ko te ahi e maana ai te tangata. Koia tonu tērā te ahi e tunua ai, e tautengia ai ngā kai. Nō reira he mana nui tō te ahi. Ā, koia tēnei ko te ahi i tikina atu hei kōrero mō tēnei hei whakaaro, hei tohu mō roto i tēnei kōrero e kai na te ahi. E kai na te ahi. Kei te tika te kōrero e maumau noio pea koe te tangata, koretake, te tangata mai i ara rānei, mai i ara. Pērā rawa tana koretake, ā, kukore ōna take oki mō te ahi. Kukore, nē, pērā rawa tana, te, te kino o āna mahi, te kikino rawa o āna mahi, kāre taea hoki e te ahi. Tērā tērā whakaaro i puta mai ai i a Ruakere. E whakaaro anō, ā, ka kainga koe e te ahi. E aha te mutunga o ō mahi kikino, o ō mahi ara nui, ā, koia tērā ko te ahi. Nō haea koe ki te ahi. Kia pau katoa koe e te ahi. Ana, e nui ōki tō te ahi. Nō reira, ka, ka kainga te, te rākau, ā, koe e aha te mea, te tangata rānei, e te ahi, ku kore rawa a muri e okia. Mm. Nō reira, koia rā tērā ko te tikanga ia o te kōrero, ana, kua e rua ngā, ngā tikanga. Ko tētehi tikanga e kōrero mai nā Ruakere, ā, e mana tō, ā, kō ake tō te, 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 te ahi, e kī anō, ku kore ō āanga ki te ahi. Engari arā anō te kōrero, ana ka oatu koe ki te ahi, nā ka pau katoa koe i te ahi. Ka tauna katoa koe e te ahi. Nā koinā rā tērā kōrero e tātou mā. Otiia anō ko te korimako o Taranaki tēnei 98 te iarere, pupuke te wānanga e pupuke ake nei. Nā runga i tērā e te iwi e, purutia tō mana, kia uita, uita mau tonu tēnei kā uri e tātou mā ana ki te wāanga ki te taonga. He aha rā te taonga kua kōrerotia i tēnei rā? Koia tērā ko te piki raukura. Ko ngā raukura, ana, ka titia ki ngā māunga, ana, o ngā uri o roto o Taranaki. Kei tēnā, me kī au e rā te titiro, e kī anō te rape o taku rākau, ana ki tēnei o ngā kaupapa e kōrero nei mō te taonga. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Āna, koia, ko te piki raukura, ara te raukura rānei, ā, te kaupapa kōrero māku i tēnei wā. Nā, e wai ake nei e kōrero e ro, āta rongonui ana tēnei o ngā kōrero toi a Taranaki me ngā iwi. Arā, tērā tētehi wā i tau mai ai, i tau atu ai ko te manu toroa ki runga i te wā i whenua o Pariaka. Ā, nā, nō tana wehenga ka waihongia atu e ia te toroa nei e toru ngā piki raukura. Ā, nā, ka noho mai ko tērā, ko ngā kōrero, ā, mō te maungārongo, mō te rangimārie, mō te māaki, mō te marino, ērā kōrero katoa i, i, i utaina, ā, i ngā poropiti, ana ki runga i ngā piki, piki toroa nei. Ā, nā, ka noho ko tērā te kaupapa o aua piki toroa tae noa mai rā ki tēnei wā. Nō reira i noho mai ai toʻu. Mō te iwi. Nā, tērā tērā kōrero. Ā, ka puta rā i roto i tērā kōrero, e, e a nei te take arā e te i o Taranaki kāre mō te whakamau, kāre mō te titi, ā, i, i ngā raukura. Ētehi ka, ka titi raukura, ētehi ka, kāre tonu e titi ana i ngā raukura. Nā, ko te take i pērā ai, Tērā te, te wā i, i whakawehewehe ngā iwi i wai atu i a Te Whiti rāua ko Tau i a rāua anō, i a rātou anō. Nā, ko ngā iwi ēnei, ngā kai, ā, ngā tāngata e wai ana i a Te Whiti rāua ko Tau, ko rātou, ana, i noho mai, ana, ka whakawehewehe anō i a rātou. Nā, ko ētehi, ā, tētehi tira nui i wai atu i a Te Whiti, tētehi tira nui anō i wai atu rā i a Tou, nā, ka pērā. Ā, e ara ana a Te Wiki rāua ko Toʻu ēnei mahi. Otiia anō nā ngā, ngā, ngā iwi i reira e waiwai haere ana i te māramatanga o reira, i te kaupapa o reira i tērā wā. Kātahi ko te ūnga i wai atu i a Te Wiki ka noho mai ko te raukura hei tohu mō rātou, ana ko ērā atu ngā te ūnga i wai atu i a Toʻu Kākaʻi, ana i unu ia e rātou, o rātou nei ā, raukura, ana ka āere pore rātou, ā, tae noa mai rā ki tēnei rā, nā tērā, tērā. Ā, ko te kōrero hoki o tētehi o ngā kōrero, he āhua nui nō ngā kōrero i puta mō te wā i wehe ā, ngā iwi. Ā, i noho wehewehe ai ngā iwi nei, arā, ko wā ia te ioka. Ā, ko te ioka, koirā hoki te yoke o te, o te, o te ēti, nā i wā ia tērā. Ana ko teita a waonga o te iwi ka haere ki tētehi taha, ko tētehi ka haere ki tētehi tahi. Ana ka tahi ka noho wehewehe. Nā, e aro ki tērā i te kaupapa i whakatūria ai a Pariaka. E aro ko te, ko tērā te kaupapa te wainga rānei a Te Wiki o Rongomai rāua ko Toʻu Kaka. Engari anō nā wai pai, ana koina te mutu ngaionga. Tino rā, nā roto i tērā e tātou mā, ā, ko te, kia oki noa au ki te raukura. Ā, ko te raukura koia tērā, e Toʻu. ā, e tohu nui i roto i te rongomau, te maungārongo, otirā nō te rangimārie. Koirā tonu tōna kaupapa, mai i te wā i tau mai ai, i waihongia mai ai i taua tohu rā ki runga ki te whenua ki Whariaka, ā rā, tae noa mai rā ki tēnei wā. E tino! arā ētehi atu o ngā kōrero o roto o Taranaki e mea ana, tēnei, tēnei taonga te raukura i ngā mātua o mua noa atu. I mua anō atu i te whānautanga mai o Te Witi rāua ko Tou. Engari ko te wānga ki ngā tikanga i waka, i titia ai ērā o ngā raukura, ā, mā, mā te tae, ā, ka rite tino mōhio e ai i pērā ai, ka rite mōhio e ai te tika o ngā piki toroa, o ngā piki, yeah, o ngā piki toroa o mua. Ā, kai ētehi e kī ana ko te rangimārie tonu, kai ētehi e kī ana e kāo e take anō. Oti anō, ā, i aua ka anō te mau o Taranaki i ngā, ngā, ngā raukura nei i mua, mua noa atu. Nā, mā wai e mau? Awa, mā te unga nō roto i a Taranaki, ana i wai atu rā i a Tukuti rāua ko Tau. Ā, oti anō i te, te mārama tangi i wāia e rāua, nē, i wāia e rāua. Ana, ka kaha tonu a Tamawaine, kaha tonu te kite i tērā, me, me te tama, me ngā tama ā, tāne, a Tamatāne, ā, tae noa atu rā ki ngā tātaraki, ki ngā tamariki. Tae anōtia. Oti anō rā tērā tētehi o ngā kōrero, ā, mō tēnei taonga, mō te, mō te piki, ā, mō te piki raukura, oti anō te raukura e titia nei ki runga i a ngā uri o roto o Taranaki i tēnei wā, i tēnei rā. Otirā anō, nā runga i tērā e te iwi kei te aro nui mai koutou ki te korimako o Taranaki, pupuke te wānanga. Pupuke te wānanga tēnei pupuke ake nei, 94 tāwaru te iarere, Rauru Broughton e takitaki ake nei ngā kōrero. E wai ake nei i tēnei wā e ono ngā kōrero ki ngā iwi. O Taranaki, me ētehi o ngā iwi o Waikato, ana ki ngā iwi i eke Tangaroa panuku i roto i ngā tau, ana ki roto i te oro whenua, ara ki Te Wanganui-a-Tara me tērā o ngā takiwā e kīia nei ko te tauihu o Te Waipounamu. Nā, e kōrero ana mō ngā eketanga, mā ngā ekenga. Nō reira, nā runga i tērā e te iwi e, kia mau tonu mai, ā, Ā, toro ake nei, ana ka puta ngā kōrero mai i a au mō ngā eketanga, ana, nō ngā tau 1819, tērā takiwā. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ā, ko ia, ko ia e te iwi e, kia mau tonu mai rā ki te kupu, ki te kōrero o Pupuke te wānanga e rere atu nei. Ngā eke ngā. Mai i ka uia mōna tērā rohenga, ngā uri o roto o Taranaki, puta noa ana ki Orowhenua, tae atu rā ki Te Wanganui-a-Taraika, whakawhiti atu ki te tauihu o Te Waka o Māui ara Te Waipounamu, tae atu ki ētihi atu o ngā wāhi o Te Waipounamu hoki. Otiia anō rā. Tērā te wā i puta mai ai tētehi rarunga nui ki roto i ngā tai o Taranaki, ki roto i ngā tai o Taranaki, ki roto hoki i ngā tai o Waikato, ā, i te wā hoki tēnei i a Te Rauparaha. Ā, taro ake nei e tātou mā ka rongo ake rā i a Jamie Tuta rāua ko Hemi Sundren ka āta kōrero mō ngā eketanga nei. Oti anō rā, ko te wā i ki aku kōrero mō ngā eketanga, ā, aunga atu ngā, ngā pōraruraru i puta, ko te wā anga ki tāku, ko te eke i roto i ngā kawa me ngā tikanga. Ana ki whenua kē, ā, tāku e kōrero ake nei. Ā, konei ka kōrero anō ā, tēnei wā, engari e ia ia ana au te kōrero, ngā pakanga a ō tātou mātua, kāre rātou i pakanga mō te take kore. Ā, kia anga ake rā te titiro ki te, ki te kohi kai, ki te tiki kai rānei. Ana, ki te, ki te patu manu, ā, ka noho pea ngei tērā hei, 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 ā, kaupapa kōrero māku. Ka patua e manu e ngā mātua, a koe a te karare, kātahi ka patua, ko te aerenga ko te kohi kai, ko te aerenga ko te manaaki me te tautiaki i te wānau, koira te aere, nē, he wāngai i te nui. Nā, ka tae. Ka rua, he kawa tō ēnei mai. Ka ruruku haere rātou i ā rātou nei tao, Ā, e mōhio ana a oe haere atu ai, ā, nā te wā, te wāanga o te rā, te wā i haere nei rātou, ana ka haere ki te patu manu, ka tahi ka patua, ana ka whakahaeretia ko te mea manu tuatahi, ana, ki ngā atua. Ko Maru rānei, ko Taʻu rānei, ko wai rānei te atua, ngā atua rānei. Nā, ka mutu, ka utiutia ngā rau manu ki te ngahere tonu. Ana ka, ka, ka tanumia, nā wai pai, ka oki atu rātou te tira aere, te tira wakangau. Ka oki atu ki te kāinga. Nā, ka wāngai atu i te nui, te iti, te rahi o te wānanga. Nā, tērā tērā tauira e mōhiotia nei e tātou. Te, te unga haere ki tātai, ko Ikai, ko taua whakaaro. E āre ake ana ki reira, ko Taipū te whakaaro e āre ake nei rātou, arā, ko te wāngai, ko te wāngai i te iti, i te rahi o te ano te ngahue tangata. Ā, ka mutu, ka rite tērā ki tēnei mea ki te pakanga. Ka reo ki te pakanga e wererei mai i roto i te take iti. Me take nui e pakanga ai tētehi ki tētehi. Na ko tērā iwi ko tā rātou mahi e manaaki, e tiaki, e aro anō rātou ki tō rātou ake iwi, rātou i tū i ngā, i ngā tūranga o Tūkāniwa, o Tūkāriri, o Tūkaitaua. Nō reira ko tāku e mea ake nei, e take i pakanga ai. He kawa i kawaina, ne, e tikanga i wāia. Kāre e are poka noa. Nā, ērā ekenga mai Waikato, Taranaki, tae atu ki te oro, ki Orowenua, ki Te Whanganui-ā-Tara, he nui te hunga i mate. Nui noa atu, nui noa atu, nui noa atu nei. E tino i mate i runga i te māra, i mate anō i roto i ngā kawa o tātou mātua. Nā, koinā tētehi o ngā kōrero ia i ana, kāre te pūtake o tēnei kōrero, te pūtoi o tēnei kōrero, kāre o tātou mātua tūpuna e ara ki Taputunoeo. Kāre rātou i are ki te taunaha whenua noio, engari are rā i runga i te māra. E āere ā atua atu, e āere ā kaitiaki atu, oti anō e āere mārama atu. Nō te taenga mai o tauiwi, ā, ka tae rā te, ā, te āhuatanga kikino, tāmi, tāwai i a tātou, rerekē noa atu. E aro ki rātou i te uri o tēnei whenua, kātahi, e ara mai ana i ngā whenua o ea o ea, ka rarau mai ai rātou ki konei, Poka noa, poka noa te haere. Poka noa te mahi. He mahi poka noa. Kāre e wai tikanga ana, he paipera tō rātou, me ērā mahi katoa ka tahi ka karakia i te Rātapu. Ko ō tātou tupuna i whakarongo atu, i aro atu ki taua atua, nui ake, nui ake, ā, te whakapono o ō tātou mātua, ana, i tēnei iwi i ara mai nei me te atua kotahi. Nā runga i tērā, ā, i kitea i roto i ngā pakanga a te Pākehā ki a tātou, kitea rawatia i roto i ērā pakanga ki tātou, ā, arā ngā, ngā Pākehā nei e taʻu nei i ā rātou paipera, ā, ka tauna ki te ahi, ka kitea rā ō rātou nei, ā, ā, ware karakia, ka pērā tonutia. Ana, nō reira, ko, koinei te pūtake o aku kōrero e kōrero nei au. E kawa te haere, ka reu te kī, ā, he pai te mahi kōuru, te patu tangata, ka, ka reu te kī tērā. Engari, e ko tāku e kī ake ana, he kawa i kawaina, he tikanga i waenga. E pūtake nui kei mua i te aroaro. E puta mai ai ko te tatau pounamu. E puta mai ai, ā, ko ērā o ngā ko te taumau. ā, me ērā o ngā kawa me ngā tikanga, he oranga kai, ā, kaimuri. He oranga kaimuri o ngā iwi e rua, e toru, e ia kē rānei i tau i ora ki roto i tērā rua, ā, rua kerekere nei, rua ki pōuri. Nō reira, koirā au e mea, e mea ake nei, e mea ake nei, arā, koinei te wāanga ana ki tēnei, tēnei kōrero mō te eketanga. Ā, kia mōhio ai tātou, ā, ko ngā kōrero mō ngā ekenga, āna, e nui ngā kōrero ā-tāua, engari e nui ngā kōrero, ā, kāre tonu i, i ā-tāua rawa, heoti anō, kia āta tiro ia ko ngā kawa me ngā tikanga, ā, kei, Kei te rangi ikitia, kei te rangi hāpainga tonu te whakaaro o tātou mātua. Nā runga i tērā ko Pupuke te wānanga e wānanga ake nei, e wānanga ake nei, 98 te iarere, otiia anō ko au tēnei tā koutou mōkai e kōrero ake nei. Otiia anō, nā runga i tērā e wai ake nei ko Jamie Tuta o Taranaki rāua ko Amy Sundren o Taranaki, ko rāua kei te kōrero mō ētehi wāanga o te ekenga, o ngā ekenga nei, e kōrero ana rāua mō ngā ekenga nei i tēnei wā. Nō reira, kei ngā whanaunga e Amy, ā, kōrua ko Jamie, anei te toko, ka oatu e au ki a kōrua, ana mā kōrua anō e takitaki i ā kōrua nei kupu. Ana, tēnā mai kore e Tiwe ki te whakarongo mai rā koutou me te mātakitaki hoki i a Te Korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, ko tō tātou pou reo irirangi Māori tēnei e takutaku ake nei i ētehi tino kōrero me te, me te mea nei kua tae mai ētehi o ngā whanaunga o te maunga tītōea tonu, a Jamie Tuta rāua ko Hemi Sundren e kōrero ake nei mō ngā ekenga Mō ngā ekenga mai o Waikato, Taranaki tae noa atu rā ki Te Upoko o Te Ika me te whakawhiti atu hoki ki roto i ēti wāhi o Te Wai Pounamu. Ko tētehi kōrero nui kei te rongo au mai i a kōrua i tēnei wā, i eke i runga i ngā tikanga, ehara i te mea i eke poka noa te aere, e kimi oranga te mahi, ā, e moe ana i ngā, ngā, a tāne i a waine, a waine i a, i a tāne, kia puta mai ko ngā uri, ā, ērā uatanga katoa. Nō reira, e aere a tikanga atu. Ā, ki a koe e Amy, kia hoki atu anō au ki a koe, tērā ia tētehi kōrero, kei te mārama tātou i ngā tau 1860, ā, ko ngā murunga whenua nui i roto o Taranaki. Tēnei mea te muru whenua e Amy, ā, me te raupatu, e āhua rite ana ēnei mahi a ō tātou tūpuna i te wā i eke rātou ki, ki ngā whenua o te tonga. E muru raupatu tēnei? Me tūpato rā taku whakautu i tēnā kōrero e taku. E runga anō i te mea, ko, ka tae anō um, mātou i, i, i ka kōrero i ēnei kōrero. E tika rānei, he hē rānei, koirā ngā āhuatanga o te wā. Ka tae mai te, te tauā, ana, kua tīmata te pakanga, ā, ā, e tika ana anō mō te, ka moe te wahine kia hono ai ngā iwi, ā, i runga i te ara o te riri, kia tau ai te tatau pounamu. He, he, he rite rānei, kāore rānei, ā, he ritenga pea, ā, engari tērā atu anō pea he, he rerekētanga i runga anō i te, te, i ngā āhuatanga o te wā. Ā, koirā taku whakaaro, e, ko ngā āhuatanga o te wā e, e kōkiri nei ēnei momo tikanga. Mm. E, e kōrero tāu e, e, e Jamie hei tāpiri ki tērā? Well, ko te kōrero o ngā mātua, nē, ā, i roto i hō rātou pukapuka, hō rātou tuhinga, ka mea atu, ka riro te whenua nei i te rau o te patu. Ā, you know, hēnei āhuatanga o te muru me te raupatu, ehara i te mea hou ki a, ki a tātou, he o tātou tūpuna. Engari e tika ana rā te kōrero a Amy, ā, ā, i wai nei o, o mātou tūpuna i hō rātou tikanga. Ā, I mōhio ai rātou. I mōhio ai rātou. Koia, hoiti anō rā, nō te taitanga mai o tauiwi, kautaina mai e tauiwi hōna ture ou, hōna tikanga anō, hōna ritenga anō, kāre he rerekē hērā tikanga, hērā ture, hērā ritenga, ā, ki ō, o, ki ō, ō tātou tikanga, nē? Ā, nō reira, koia, i mārama nei ō tātou tupuna ki hō rātou tikanga pakanga nei, you know, te kawa o te, o te riri. Mm. Uh, hoiti anō, arā anō ngā kōrero, you know, mō te, uh, mō te wāhi ki ngā pū a te Pākehā, uh, ko ētahi ka waiutu anō ki ērā i, i patu i a rātou i ērā atu o ngā tau. Uh, hoiti anō, arā anō ngā kōrero uh, mō Taranaki anō, uh, ki te ruku atu rā rā tātou ki ngā kōrero mō te matakātia nei, mm. e, koia hei tauira o tētahi tangata i tupu ake i roto i ngā rerekētanga. Hoiti anō rā tana kai tērā wā, ko te pakanga. Mm. Ā, tōna wā, ka uri anō ki te maungārongo, engari, ai, koira te tikanga o ngā mātua. Koia i kī ake tō mātou tupuna o Ngāti Mutunga, Te Rakatau, i te wā i tū te kōti ki te ware kauri, ka mea atu, ā, i tae mai mātou ki ngā moutere nei, Āe, i pakanga, ka kōhurutia hētehi o te hunga i konei, engari hei aha koa, koirā tō mātou tikanga. Mm. Āna, e, e rerekē, e tautoko ake ana, e rerekē tērā haerenga o ērā tupuna. Uh, koe hoki te wā o te kai tangata, koe hoki te wā e moe ana rātou, ki a rātou ake nei, uh, ka reno a tauiwi kia āta uru mai ki roto i ēnei whenua. Ā, ko atu o tērā, ā, e mana ēnei mahi, e mahi nō te, nei, nei tātou ka titiro mai te ngākau Māori, e mana ēnei mahi. Engari ko ngā arenga mai a tauihu kore e mana, me te mea nei, e āei ana a Taranaki te uru atu ki aua whenua rā. Hei reira te hononga ki a Wātonga, ana ki a Te Awanui-ā-Rangi mā, ana ki roto i a Te Wanganui-ā-Tara, ki a, ki a Rauru ērā, ērā o ngā tupuna e āi ana tonu te hono atu ana ki roto i ērā whenua. Engari pai, tēnā kōrua, te āta kōrero mai nei mō, mō ērā ekenga. Āe, He tikanga anō ki ō mātou tupuna mō te whakatau i te maungārongo kia kore rā ērā take riri, ērā take kino nei e noho e ngoto tonu ki te iho, te whatumanawa o te iwi mō ngā reanga whai ake nei. Mehemea i tū te riri i waenganui i ngā iwi, tērā anō ngā kaumātua ka ka tū tētehi kaupapa kōrero kia ea ai tērā riri, kia kaua e noho mō ngā reanga ka whai muri. Koirā te rerekē o te riri Pākehā, patua te te tangata, tangohia te whenua, kāre nō he huarahi, he kaupapa e taea ai e te Māori te whakatakoto rā i ngā nawe kia whai utu, kia whai aha rānei, whai tikanga rānei kia ea rā taua mate, koirā e ū nei ērā mate ki a tātou i ēnei rā, ko te mea kāre nō kia tau ō tātou mātua, he kaupapa i āta whakataungia ērā nawe kia kore rā e heke ki ngā tāngata. Pēnei te tuku i te taonga, pēnei te moe te tangata, pēnei te hoatu he waka, he pounamu, he aha rānei. Kāre te Pākehā e whakautu, e whakatū i tētehi tikanga kia ea rā ngā nawe. E, e tika tāu. Ana, ka, ka whakaia ko ngā waiata, ko ngā kōrero, ā, ki maara ake, ā, ki ngā wā o te koa, o te koange, ngā wā o te, o te kino rānei, ā, ka ana ko te tatau pounamu, kia moe a tamatāne ki rāua ko tamawahine, mm. ka tapaina ngā ingoa o ngā pakanga ki runga, ā, hei kura mai mai aroa tonu, tika tāu, ā, mm. tika tā kōrua, ā, kai roto ana mai, ana i, i te whakaaro e oki ana ki tēnei mea, ki te mana, ki ō tātou kawa. E te iwi, kei te kōrero ngātahi au ki a Jamie Tuta rāua ko Hemi Sundren i tēnei wā i runga i te korimako o Taranaki, e kōrero ana mō ngā ekenga, engari e kōrero ana mō ngā take i eke ai, ā, tae noa atu ki ēti o ngā kawa me ēti o ngā tikanga i kawea e ō tātou mātua i tō rātou ekenga atu ki ngā whenua o te tonga. Ā, kia taea, kia rere, rere atu au ki a koe, ā, Jamie, te ekenga ki te te ekenga o ngā mātua nei, i tō rātou taenga atu, i kawea ko ō rātou atua, ō rātou taniwha e ērā kātu āhuatanga? Ko aua atua riri, ko aua atua rongo, rongo mau, atu i ērā koira, ne? Mm. I, i kawea ērā āhuatanga i a rātou e kimi ana i tēnei mea te ora. Engari, kia pēnei rā e hoa, uh, ko te, Ko tō rātou kaha ki te hautū i te iwi, kei te, kei te whakaaro ake au ki ngā rangatira o tērā wā. Mehemea e tika ana te kōrero o ngā mātua e 200, e 300 tāngata i heke i te hekenga tuatahi, ko ngā pūmanawa o ngā kaiārahi, o ngā rangatira o te iwi tērā wā, e hoa, ka mutu pea. Mm. Ā, ia, mō te, mō te, mō te hautū i te iwi, ā, mō te whakarite i a rātou anō, ā, pēnei ā, i te takoto o te whenua, ngā iwi, ngā whanaungatanga, he mōhio nō rātou ki ō rātou hononga, nē? Ā, koia tētahi o ngā āhuatanga o ngā heke nei, ā, ki te titiro koe ki ētahi o ngā rangatira i eke atu, ā, pēnei i a, i a Pōmare, ā, i a Te Waka Tīwai, ā, i a Reretāwangawanga, katoa, katoa o ērā, he, he pāranga ki a Ngāti Mutunga, ā, ki a Ngāti Tama, ki ētahi wāhanga o Te Āti Awa, ā, pēnei i a Manukorihi, ā, ki a Taranaki iwi, oti noa a Ngāti Haumia, tae noatia rā ki ētahi wehewehenga o Ngāti Ruanui. Nō reira, ehara i te mea i kawe ētahi taniwha, hoiti anō rā i kawe rātou i ō rātou hononga, i whakatinanatia e rātou ō rātou hononga ki ētahi atu iwi, ka tahi, ā, Ka rua, i mārama rātou ki tēnei mea te hautū i te iwi kia ora te iwi i roto i ōna nekenekehanga. Mm. Tēnā koe, Jamie. Jamie, e pātai tāku i konei, uh, e aha te, e aha te hononga o Te Rauparaha ki roto i a Taranaki, tōna hononga whakapapa nei? Well, uh, tērā ko te, te hononga o, o Ngāti Toa me Ngāti Mutunga, uh, tērā, tērā, nā te mea he mokopuna a tō rangatira uh, a Mutunga. Uh, atu i tērā Hemi, uh, he nui ōna pāranga ki a, ki a Raukawa, E, um, ko tana, uh, ko ana mātua, ne? O, ko tana matua werawera rā, ka eke, ka haere ki a Kahutaiki, ki a Hinewairoro, ki a Kuruwhare, ki a Hinepueru, atu atu yeah. ki a Mutunga. He toronga, he pāranga a, ngā, a Te Rauparaha, a Ngāti Toa katoa me kī ki a Mutunga, nā, e taea mm. ana te whakapapa. Engari ki taku mōhio, nā runga i tana whakatipuranga i roto o, o a Ngāti Raukawa me Kāuia, ka tino piri pea ki tērā taha ki a Ngāti Raukawa, ana, e kōrerotia tērā i tana hiahia kia haere ki a Ngāti Raukawa, mā rātou a ia hei ariki i te tonga, engari ko ngā tuakana o tēnei tupuna o Te Rauparaha i ahu kē atu ki te maunga huka nei, nā, ka haere mai mā Ngāti Mutunga. I runga anō i te kōrero a Jamie, ko te matua iwi tēnei mō Ngāti Toa, ā, ka āwhina i tērā kaupapa. Ā, he hononga tō Ngāti Mutunga, engari, ki taku mōhio me taku titiro i ngā kōrero, ā, ngā tuhinga, nā, ka tino piri ki a Mutunga, ā, ki a, ki a Ngāti Raukawa ki, ki te taha i a Maungatautari, i tana waeine. Engari, ko te nuinga o ngā kōrero i a mātou, ā, ko ngā ara o Pēine, Pēi Kupe, ā, you know, te, te nuinga o ngā, ngā ara o Pēi ka hoki atu ki a Te Rerehua ā, rāua ko Mutunga. I te taha ki a Tūareiti, ko te waeine tēnā o tō rangatira, ā, me hētahi o ngā teina tuakana o Tūareiti, a Hinekopa, a Hinepueru, ā, ka heke mai a Pēhi i ērā, i ērā ara. Ana, ko ngā ara katoa i heke mai i a, i a Mutunga rāua ko Te Rerehua. Engari, ā, Rauru, ko tēnei mea, ko ngā whakapapa o, o hō tātou iwi heke tētahi, ā, ā, tētahi kaupapa nui, kia mārama te hunga ki ngā hononga me ngā herenga. Mai anō i ngā tūpuna matua-iwi pēnei i a Mutunga, ā, pēnei, ā, you know, i, i, i tō tātou, i tō tātou ara kia Ruapūtahanga, te taha ki a Turi, te taha anō hoki ki a Tainui Waikato. Ko te hoa wahine a Mutunga, a Te Rerehua, he mokopuna tēnā a Hinewatihua. Ko te mōhio a te Hinewatihua nei ka moe i a Tarangore, i tana tāne tuatahi, he uri a Tarangore o Tūtārawa. A tana tāne tuarua ko Maniapoto, heke mai tērā moetanga ko te rangatahi. Maniapoto, Hemi, a Tūtakamoana, nā Tūtakamoana ko Rangatahi. Ka piri nei a Rangatahi ki ngā heke, nē? Ka heke mai ki, ki Pōneke nei. Ana, e, ērā hononga, me mārama te tangata ki ngā hononga, katahi ka mārama ki te take i piri nei ētahi o ngā wāhanga o Taranaki iwi, o Ngāti Ruanui, ki te heke, i runga anō i, i, i te ara whanaunga o ērā tūpuna. Ana, ka tika tāu, tēnā koe, tēnā koe i tērā kōrero nui i te mea i pōhēhē kei roto i ēti o ngā pukapuka a Pākehā ake nei. Ana, kei te āhua nei ara mai tēti i ngā iwi o Waikato ka tūtaki ki ngā, ngā tūpuna o Taranaki ka tūtaki tai ana ka haere. Ana, tika tāu, he wānau tēnei, he wanaunga ēnei e haere ake ana. Ko tēnei e, e Ngāti Maniapoto, you know, ko ngā pakanga i waenganui, he whānau tonu. E pēnā anō tātou whānau i, i ēnei rā, nē? Kei te pakanga tonu tātou ki ō tātou whānau, ki te marae, ki ō tātou whare, ēnā uatanga. E pērā ana, you know, ō tātou tupuna pēnei i a Mutunga, uh, tana wahine a Te Rerehua, he karanga tahi ki a Rora, Ngāti Rora nō roto ana mai rā i a Maniapoto. Ia, ērā, ērā hononga. Ehara i te mea e māmā, he uaua te, te, ngā whakapaparanga, nē. Ehara i te mea e kōrero kotahi e, e pēnei ana, kāore, he, he nui ngā kōrero tō tēnā whānau, tō tēnā whānau i runga i ngā pāranga me ngā whakapapa ki a rātou anō. Kei te kite atu ngā rangatira e eke mai, i, e, i eke mai, he tuakana, he teina, e, ki ngā mea e pakangatia rā. He whanaunga tonu. Me te mm. mōhio anō, ko ngā pakanga i waenga i a tātou anō. Uh. Kei te kōrerotia uh, ngā pakanga nui i waenganui i te iwi o te heke ki iwi kē ake, ko ngā mea e noho ana ki ērā wā i. Ā, hoiti anō, i pakanga anō tātou ki a tātou. Koira. Kia pai, tēnā kōrua. Tēnā kōrua me a kōrua kupu hōhonu e, e, e toha atu nei ki runga ki ngā iwi. E te iwi, a koia tēnei ko Jamie Tuta, a ko Hemi Sundren i runga i te uh, korimako o Taranaki. Uh, kua māringa nui a te wānanga nei, a Pupuke te wānanga i ngā kōrero a ngā tokorua nei. Bueno, kia hoki atu au ki a koe e, e Jamie, tērā ia tēti āhuatanga i pā uh, ki a Te Rauparaha, me te mea nei uh, i muri noa mai i te wā i tūteti o ngā tupuna tōrangapū, i whakautua te koha uh, e Waikato. E, e a tērā kōrero ki runga i a, ki runga i a rā? Āe, āe, ko, ko te, i runga anō i te aroha, te koha o hō, me kī, hō tātou tupuna, ā, ki a Tarauparaha mā i te pakanga o Te Motunui, ā, nā wai ā, nā wai ā, i te, i te putanga mai o ngā take muru raupatu nei, ā, i aro nei ngā iwi o Taranaki ki te tautoko i a Pomare kia, kia tae mai, a, kia, kia tae atu a Pomare ki te whare paremata hei kōkiri i ngā take muru raupatu nei. Ā, e ai ki ngā kōrero i taua wā rā, ā, me riro i a Pomare ā, ngā pōti o Waikato-Tainui, ā, kia uru atu a ia ki te paremata, nō reira i whakatakoto ake ngā tupuna i tērā tono ki runga i te marae o Tūrangawaewae, ā, kia whakautua tērā koha i tukuna atu rā e Te Rauparaha ki a Pōtatau Te Werowero, kia tautoko mai ha Tainui, Waikato i tō tātou tupuna a Pomare. Ā, āe. I te mea e oki ana tērā ki Ōkōki, Pukerangiora rānei? Ki Okoki, Okoki. Yeah, koira te wā i, i heke mai a Waikato ki te, ki te kimi i a Taraupara'a mā. Mm. Ne? Ana i tērā pakanga, ā, ka hui katoa mai ngā, ngā hapū o Te Ati Awa nui tonu, a Ngāti Tama a Mutunga, ā, me ērā wehewehenga o Te Ati Awa. ki te pakanga atu ki a, ki a Waikato Tainui. Ana, e ai ki ngā kōrero o hō, mā, o hō mātou mātua, ā, ka tū te pakanga, ko te pakanga nei a, a, a Potatau Te Werowero, ki hētehi o ngā tō o, o Taranaki nei, ā, katahi ka wākina atu rā a Tarauparaha, oh, ka, ka wākina atu rā a Te Werowero, e raa, i a tō ko ake a au. Mm. Ana, i, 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 i whakaaetia kia puta a Te Werowero mā, ā, ka meatia atu au, aia, kaua haere mā te kauae runga, kei kati te kauae runga ki te kauae raro. Nā te mea i te hoki mai tērā wā tētahi ope taua o Ngāti Tama, ā, ana, ka whakarērea atu rātou kia tau, kia tae atu rātou ki Pukerangiora, nē, Em? Yeah, Pukerangiora. So, nō reira i puta te werowero mā, uh, mai te mate ki te ora, e ai ki ngā mātua. Kei aku uanga tēnā rawa atu kōrua e kōrero mai nā, e whakawāriki ake nei ētehi o ngā tino kōrero e pā ana ki te eketanga otirā nō ngā ekenga, ā, mai Taranaki ki Te Upoko-o-Tika, Māwiti atu rā ki Te Tauihu o te waka a Māui. Āna, koia rā tērā ētehi o ngā kōrero oti anō hei, hei hononga māku ki aua kōrero rā, i hono atu au. Rongo ake rā tātou, ā, aua ekenga rā i wai tikanga, i wai tikanga, i āere anō i runga i te mārama o te āere. Ā, koa i mū, e ara i te muru e tauna, e eke ki ngā whenua ana a, a ētehi, ā, tērā, tērā, ā, kātahi, ā, e wanaunga ēnei tāngata i āere. E āta whanaunga rātou, ehara i te mea kare rātou i mōhio ki a rātou nō, engari a ngā whanaunga o roto o Tainui, katoa katoa i eke mai i a Ruapūtānga. Nā, e katoa katoa, e ono ake a Ruapūtānga o ēnei o ngā, a ngā whanaunga o Taranaki, a Waikato, ana tae noa atu rā, ana ki, ki roto i ngā kārangarangatanga i eke tahi atu ai ki a rātou, ana, e whanaunga rātou. Nō reira, haere i runga i te whakapapa. E haere ana i runga i te whakapapa, ana ki ngā, ngā tōpito e kōrero, ku kōrerotia ake nei, ku kōrerotia ake nei. Nā, nō reira, koirā te, me kī te matū taketake ā, o ngā kōrero, ana, kua puta mai nei. Ehara i te mea i haere noa, ā, poka noa, ka tae ka ara ake i tētehi rangi, ka mea, oh, anei, me haere wēnei atu rā tātou. Me te mārama, i mua o te ekenga atu o ēnei iwi, ana, ki te tonga, I haere hoki a Ngāpuhi. Ko Ngāpuhi hoki tētehi o ngā iwi haere. Ā, ka tae, ka mātaitia te whenua o roto o Pōneke e rā takiwā, ana, kāre tonu i pai ki a rātou, kāre tino mōhio i pērā ai, e tino, kāre i pai ki a rātou, ana ka tae anō rātou ka hoki atu ki ō rātou ake ūkaipō. Engari tae noa mai rā ki tēnei rā, ana kei Te Whanganui-a-Tara, Ā, kei roto o Ōtaki ērā, ērā tainga, ana kei reira Ngāti Raukawa, kei reira Ngāti Toa, kei reira Te Āti Awa ahu atu ana ki te upoko o Taraika, ana tae noa rā ki ngā wāwāhanga o roto o Te Wai, Waipounamu tonu. Ana kei reira tonu a ēnei iwi e tū nei. Nō muri mai, nō, nō ngā tau 1880, ā, ana i riro ereere ai ngā tupuna o, o Taranaki, Nana ki roto o Ōtākou, ā, oti anō rā, ā, e ekenga anō tērā, e mau ere, e mau ere kē tērā mahi. Engari ngā ekenga o ngā tau 1820, ana, e ā te ekenga ērā. E, i eke ta, i eke ta, taketake mai ai ngā tupuna. Engari, i āere, koinei au e mea ake nei, e, e tino kaha nei te kōrero, ā, i haere tonu ana i runga i te tika, ā, me ngā tikanga. I waea ko ngā tikanga, i waea ko ngā kōrero, ana i a rātou ka eke atu ki reira. Nō reira, e, e tino kōrero tēnei, wā nui noa atu, ā, tēnei kōrero i ngā kōrero kua kōrerotia e Jamie, e Amy, ā, tae noa mai ki a au. Engari ko te wānga i, i a ia ki te wetewete i roto i tēnei wānanga, te wānanga o Pupuke te wānanga, ana ko te wānga ki ngā kawa me ngā tikanga, ana ko kōrerotia ake, kōrerotia ake, me te kaha o te, o te kōrero mō te wanaungatanga o ngā iwi nei. Ana, ka tiro ia, engari māku tonu te kōrero, ā, maumāra au, ā, tērā ia tētehi tira mai te ā, tauia o te ika ā, o te waka a Māui, nā i tae ake rā ki Kāuia kātahi ka hūnukunuku haere, waiwai haere ana i ngā tapuwae o ā rātou mātua. Ā, nā ka tau atu ki rā roto i a Taranaki ki te tonga, ā, Taranaki ki te raki, Taranaki ki te tonga, ā, ko au hoki i reira, i te wā i tae ake rātou ki roto o Waitōtara. Nā, ka kōrerotia rā ngā kōrero mō reira, mō ērā ekenga me ngā tupuna i reira. Ko tā rātou e ara mai rā i runga i te mihi, i runga i te ako, i runga i te maimai aroha. Ana, koirā te wāhanga i kōrerotia e mātou, ana ko te wāhanga ki, ki te wanaungatanga. Ana, e wanaunga kē rātou, ā, akoa ētehi o rātou kāre kore, kāre i mōhio ki a rātou anō, engari ko ngā kai arahi, ko ngā amo kapua o tērā wā, a mōhio tonu atu, mōhio tonu atu. Otirā anō rā, koirā tētehi wāhanga nui, ā, o ngā, ngā kōrero a Taranaki, ā, wai anō me kī ngā hītori a Taranaki e tika ana kia kōrerotia, i te mea kei te uara tonu rā ko ngā uri, ana me kī tātou o ngā uri o tērā reanga tangata e toitū tonu nei, e toitū tonu nei, e toitū tonu nei. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ka tiaki e te iwi tēnei tō tātou wānanga. Pupuke te wānanga, te korimako o Taranaki e tīoriori atu nei ki a koutou, 94 tāwaru te iarere, e kōrero anō tāku. E wai ake nei, e wai ake nei ko te uri a Te Arawa. Nō reira e ana a karanga mai koe. Ana a, a tēnei ko ana a Īni, ana nō roto i a. Te Arawa, he tākuta, he tangata mātauranga tēnei, ā, ko te wāanga ki ana kōrero, e kōrero ake nei, arā, mō te waikōrero me ētehi o ngā tikanga taketake a ōna mātua tūpuna o roto i a Te Arawa. Nō reira, kei a au anō taku tokotoko e koro, ana ka uiua reretia ki a koe. I tēnei wā, kei te ora tonu ētehi mātua 70 te kaumātua neke atu i tupu i te reo? Āe, āe, kei konei tonu wētehi. Um, mm. Kei roto o Ngāti Pikiao ko tō mātou kaumātua ko Te Ariki Mōrehu. Uh, ko ia tētehi pākia, pākia tana kanohi i te putanga o te reo Māori, tana rā tuatahi i te kura. E rima tau noiho te pakeke. Um, nō reira, he rite tonu te whakahuahia o tērā kōrero e te kaumātua rā kia mōhio ai ngā, ngā reanga whai muri tonu i a ia ki te āhua um, o te tūkinotanga o te reo i te wā i a ia tamariki ana. Nō reira, kei konei tonu wētehi kaumātua i patua, uh, i pākia uh, nā te kōrerohanga o te reo Māori te take. Mm. Mm. Engari ko aua kaumātua rā, 70 tau uh, te kaumātua, uh, neke atu, ku tīmata ki te tuku i ā rātou nei mātauranga reo, ā, ki te hunga o tēnei whakatupuranga? Mm, e he nui ngā kaumātua o Rotorua nei e pākaha tonu ana uh, kia, um, kia nōhia te paepae e ngā kaumātua, e ngā pāhau hina, e, e ngā mea um, kaumātua nei, kua kūreherehe rānei te kiri, uh, kia mau tonu pea i a rātou te āhua o te kaumātua o, o te paepae. Engari kua tīmata hoki wētehi paepae huri nō Rotorua nei ki te whakatū i te hunga rangatahi. Um, ka tae atu tētehi o ngā kaumātua ki tētehi o ngā tangihanga i ngā tau e rua, e toru rānei uh, kua taha ake nei, uh, ka tae ia ki te, ki te waharoa, um, ka tatari, ka tatari, kātahi tētehi tangata ka, ka tau atu ki a ia ki te kī atu e koro, ā, me kuhu noa mai, karekau he kaikaranga i tēnei rā. Nō reira, kei te, i, i pai noa iho tērā, ka kuhu atu te kaumātua rā ki roto i te whare, ka noho, ka tatari, ka tatari, engari karekau noa iho ia i, i, i whakatauhia, karekau he whaikōrero, karekau he aha. Ka titiro ia, kātahi ia ka kite atu, karekau he tangata i runga i te paepae. Engari i te rārangi tuarua, i, i kite atu rā ia i, i ētehi o taku reanga e noho tonu ana, i mōhio ia, he kōrero Māori, i mōhio ia, ā, e, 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 e taea ana e rātou tēnei mahi te kawe, engari nā runga i, i, te, i te āhua o Te Kawa o Te Arawa me ngā tikanga o tēnei wāhi nei, um, i kore ai rā, rāua e tū. Uh, i, i, nō reira, um, uh, nā runga hoki i te mōhio i te ora tonu o rāua pāpā, koirā anō hoki tētehi ture nui o roto o Te Arawa, mēnā e ora tonu nei tō pāpā, kaua e tū. Tuakana taina, he, he momo tikanga, mēnā kei te marae te tuakana, kāore te taina e tū, mēnā kua ngaro atu, i te marae, a kāti, e, ka, ka tukuna tērā rākau kōrero ki ngā taina, kia hoki mai anō te tuakana kua ngū te taina. Nō reira, he āhua māmā tērā tikanga i roto o Te Arawa nei. Engari anō te mea e hāngai ana ki ngā pāpā me te tama, koirā te tikanga, mēnā e ora tonu ana tō pāpā kaua koe e tū, māna kua tukuna iho te rākau kōrero ki a koe, ā, kātahi koe ka, ā, ka āhei, ā, ka, ka riro i a koe tērā rākau kōrero. Engari, ā, ko te kaumātua i kōrerohia atu rā e au, arā ko, ā, ko Te Ariki Morehu nō roto o Ngāti Pikiao, ā, Nuku atu i te 80 tau te pakeke, ā, e tata haere, ā, e tata haere nei ki te 90 tau te pakeke, ko ia tētehi e, kei te, kei te tau iho o tēnei waka. Ko ia tētehi e kaha akiaki nei te hunga rangatahi kia tū i runga i ngā paepae, i runga i te mōhio, ko ngā tikanga o tēnei, ā, o, o ēnei, o, o ngā paepae o Rotorua, koirā hoki te kōhurutanga o ngā paepae o Rotorua. I te wā i a rātou mā i ngā tau o te 70, 60, 50, e whā rārangi e kī ana i, i, i te pūkōrero. I ēnei rā, e, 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 e waimare ana mātou mēnā e rua ngā pūkōrero i runga i te paepae. Ka mutu ko te mm. pūkōrero e kōrero nei ahau, ko tēnei mea ko te orator. Ne? Pēnei a Kepēhau, pēnei a Mita Taupoki, pēnei a Hamumutu, i a wai rānei. Uh, koirā mm. ki ahau nei te, uh, te tūturutanga o tēnei, o tēnei kupu, o te, o te pūkōrero. Nē, me mōhio koe ki te reo, ka tahi. Ka rua, me mōhio koe ki ngā whakapapa, ki ngā waiata koroua, ā, ki ngā hitōria, ki ngā tātai whakapapa ki te aha, ki te aha, ā, e, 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 e kīia ai te kōrero he pūkōrero koe. Ā, nō reira, ā, i, i taua wā rā, tatū iho nei ki ngā tau o te, Ā, o, o te 2000 pea i tino heke haere te oranga me te kounga o te reo. Ināianei, e taea tonutia ana te kī he tīmohia kua pakari, engari kāre anō kia hoki anō ki te taumata ā, i te wā i a Kepēhau mā, karekau. Engari, ā, koia, e, e, ētehi o ngā paepae o Rotorua nei e akiaki ana i te hunga rangatahi kia tū, ētehi atu ko te hunga kaumātua tonu, ā, tonu e tū ana, ā, e noho ana i te paepae. Anaha, tēnā koe i ērā tino whakamārama kua tukuna mai nei e koe. Ā, e whakamaharatanga tēnei ki a koutou e te iwi, e kōrero ana au ki a Anaha Ēni, ā, nō roto ana mai o Te Arawa, ko tōna waka ko Te Arawa, ā, hoi anō ko Te Korimako o Taranaki tēnei, e takitaki nei tēnei uiui, 94 tāwaru te iarere. Ana, e uri koe nā te pūkōrero nei nā, nā Kepa e au. E nui, kua rongo au i ētehi o ngā rīkoata, ā, e nui ngā rīkoata ā, i, i mahia e ia, ā, i hopuna, i hopukina ai ko tōna reo, me ētehi atu o tōna whakatupuranga, e nui ērā rīkoata? Ā, He, he maha tonu ngā, wha, ngā rīkoatahanga, ā, o Kepēhau, ā, o wai rānei. Ā, ka mutu, um, ā, i muri mai i a Kepa, ā, nā te mea ko ngā uri e heke nei ia i taku kaumātua i a Kepa, ā, ko ngā mea whai uri ko āna tamāhine tokowhā noa iho. Um, nō reira, um, he, he, he kōrero Māori tonu wāna tama, ko ētehi uh, i mate i te pakanga, uh, tuarua o te ao, uh, i kōrero Māori tonu rātou, engari ko te reo i puta ai i, i āna tamariki, hei tāna, ehara i a ia tērā reo, uh, nā te mea, he mea whakatupu a Kepēhau e Te Kooti. Um, nō reira, um, i, i uru ai, atu ai ia i, i ki roto i te hāhi Ringatū, nā te mea nā Te Kooti ia i, i whakatupu, i, whaka, i whakapakeke. Uh, ko te reo, uh, hei tā taku koroua, ko tētehi wāhanga nui o, te, o tērā reo ōna, ā, nā te kō, ā, well, nō te kōti, nē, tērā reo. Ā, nō reira tērā, tērā, kāore ia i tino pīrangi ki te tuku i tērā reo, ā, ki āna tamariki ahakoa tō rātou mōhio ki te, ki te kōrero Māori. Engari ko ngā, i muri mai i a Kepēhau, ko āna mokopuna, ko ngā mea tāne, ā, ko rātou, ā, te hunga, ā, nāna tonu nei te rākau kōrero i hāpai, i kawe atu ki taumata kē atu. Nō reira, ko tērā rākau kōrero ka tukuna iho ki āna mokopuna kē, kātahi ka tukuna mai ki te hunga pēnei i ahau nei. Engari ko ērā, ērā rīkoatatanga kua roa nei e whakapāhōhia ana i ngā momo, i ngā momo teihana reo irirangi, i ipurangi anō hoki, he poroporoaki, ki ngā, ki ngā tāngata rongonui o te motu, Pākehā mai, Māori mai, āe, i riro nāna ērā momo tāngata i poroporoaki i ngā tau e hia kē nei, ko taha ake nei. Ka tae mai te kāhui ariki o Ingarangi, ā, ko Kepēhau anō hoki, te kaiwhakamāori, te kaiwhakapākehā rānei, me te rōreka hoki o tērā reo. O ngā mea e whai kōrero ana, tae noa atu ki te reo Pākehā o te kaumātua nei o Kepēhau. Ka mutu i mōhio ia, i mōhio ia ki ngā reo maha, ko te reo Ingare, ko te reo Ingarihi, ko te reo Māori, ko te reo Wīwī, ko te reo Itāriana, wētehi o ngā reo i mōhio ai a Kepēhau. Ka mutu i rangona whānuihia tōna reo pārekareka i ngā reo irirangi huri noa i te motu i ngā, i te wā i ora tonu ai ia. He aha te taki i riro mā te kōti a Kepa e taurima? He pātai pai tēnā, engari ki taku mōhio, ā, tuatahi ake, ā, ko taku tupuna koroua, ko, ko Anaha Te Rāhui. Nā Anaha Te Rāhui, ā, ka puta ko Ehau Anaha. Ko Ehau Anaha rāua ko Te Kooti he hoa piri tata. Ā, ka whānau mai a Kepa, ā, Mā, me pēhea hoki e kore ai, ka, ka whānau mai hoki a Kepēhau ki roto i te Hāhi Ringatū, i raro, i raro i a, i a Te Kooti, engari, ā, taku, taku whakapapa i a Pūhaorangi heke iho ki a Ngātoroirangi, heke tonu iho ki taku tupuna ki a Tarāwhai, heke, heke tonu iho ki a Anaha Te Rāhui i, i whānau mai ai i te takiwā o te 1820, i te wā o te kōkiritanga o Te Arawa e Hongi Hika mā, Ā, koirā te wā i whānau mai ai a Anaha Te Rāhui, i whānau Māori mai, te wā tonu o te tohi, kāre anō te, te mihingare i tae mai ki konei ki Rotorua. Ka tae mai te mihingare ki konei i te 1835, engari i te, i te takiwā o te 1820 i te wā i whānau mai ai taku koroua Anaha Te Rāhui, koia tonu tētehi i, i, i tohia atu ki ngā atua nui o te pō. Ka whānau mai a Ehau Anaha, tana tama, ā, kua tae kē mai te, te Karaitiana ki konei ki Rotorua. Nā reira, i taua takiwā rā i, i, i huri ai ōku tūpuna i te whakapono Māori, i ngā atua Māori, ki te hāhi Karaitiana. Nō reira, tērā takiwā rā, i muri mai i te whānautanga mai o Anaha Te Rāhui nāna ko Kepēhau i te 1885, ā, wō, kua, kua noho pūmau te hāhi Karaitiana, te mihingare ki konei ki Rotorua, ā, nā, me tērā hononga hoki i waenga i a Ehau Anaha ā, rāua ko Te Kooti, i, i uru atu ai a Kepēhau ki roto i te hāhi Ringatū. Mm. Ka pēhea te reo o Kepe Ehau e kōrerotia ana i roto i aua koata? Ko te reo tonu tērā o, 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 o te Tarāwhai, o he, he wāhanga nō, nō iwi kē? Um, i kaha pūmau ia ki, ki ana taha e rua, ki a Ngāti Tarāwhai me Ngāti Hurunga Te Rangi o Ngāti Whakaue. Um, nō reira, ki ahau nei, ko te, ko te reo i mōhio ai ia, ko te reo o Tarāwhai me Whakaue. Uh, otirā ko te reo o Te Arawa pea. Ā, koirā anō hoki te wā i ora rawa atu ai te kōrero Te Arawa Māngainui. Ā, e, e kore rawa au e, e tū ki te kī atu, anei ahau a Te Arawa Māngainui e, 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 e mihi ake nei, i waiho kē mā te, mā te manuhiri, mā tētehi atu tērā kōrero e whakahua, kaua mā Te Arawa kei kīia he kūmara. Ā, engari, ā, koirā te kōrero i tino ora i taua wā rā, i, i te wā i a Kepa, ā, tae noa atu pea ki ngā tau o te 80, 90 rānei, kātahi tērā kōrero ka, ā, ka whakatahangia ki ahau nei. Ā, i te, i te iti haere o ngā pūkōrero o tēnei takiwā nei, e hāngai tonu ana ki ētehi kaumātua o Te Arawa, ā, engari kāre tino ā, hāngai ana ki ngā iwi katoa o Te Arawa, ā, kua ngarongaro haere tērā, o te whakamahinga o tērā kōrero, engari kia piki anō te reo o, o, o Te Arawa, ā, ki tētehi taumata pēnei i a Hamu Mitchell, ā, pēnei ā, i, i taku pāpā i a Muriwai, i Hākara, pēnei i taku koroua i a, i a, ā, Koro Te Ariki i Mōrehu, pēnei ā, i a Kepēhau, i a Me Te Taupoki i a wai, i a wai, mā reira au e whakaae, e whakaae ai, ā, ka pai, kua hoki anō tēnei kōrero o Te Arawa Māngainui. Ā, nō reira, ā, kia hoki ake anō ahau ki tō pātai, ki ahau nei, um, ākene pea ko te reo o Te Arawa i, i, te, i te wā i a Kepa. Engari i mm. tino pūmau ia ki tana taha tarāwhai me tana taha whakaue, otirā ko Hurunga Te Rangi. E, e tangata tuhi pukapuka a, a Kepa Eha? Ā, ehara pea i te tangata tuhi pukapuka, ā, engari ā, he tuhi, he tuhi whakapapa, ā, he tuhi whakamāramatanga, ā, he tuhi karakia, ā, he tuhi i ētehi ā, hi, ā, take hītōria, engari ko te nuinga, pēnei i, i a rātou katoa, he reo tuku iho noa iho, nē, ka, ka, um, ka rīkoatahia tana reo, ā, ko ngā, ko ngā kōrero, ko ngā hītōria, ko te aha kē atu rānei, ērā momo kōrero i tukuna rā, ā, e, kei mate pea tana ringa ki te tuhituhi, engari, ā, koirā, um, koirā, um, ētehi o ngā pukapuka kei a mātou, kei te whānau, ko ngā, ko ngā pukapuka nā ōna kaumātua kē i tīmata, ā, nāna i whakaoti, ko ngā tātai whakapapa o te, o te whānau Ehau, otirā o mātou, e mōhio ai a mātou he Te Arawa, he Ngāti Mea, he Ngāti Mea, tae noa atu ki ngā iwi maha o te motu e whai wāhi nei mātou, ngā uri e heke nei i a Kepe Ehau. Ana, e tino tangata a Kepe Ehau, ā, me taku tautoko ake i tō kōrero rātou ko Pita Taupopoki tērā reanga mana tāngata, ā, ko ia ko Te Arawa Māngai Nui, ā, i whakataukītia, ana e tino mana i a rātou e, e kōrero ana. Whenua te iwi, koia tēnei ko ana a te kōrero mai nei ki a tātou i tēnei wā, mai ki o ngā kōrero mō Te Arawa, mō te reo o reira. Ā, he iwi kaha turuhi nei a Rotorua, tērā takiwā. E, e oranga tō te taha tūruhi mō te, e oranga i roto, o kei roto rānei, ā, mō te, mō te reo me ōna tikanga? Um, Ā, e paku noa iho nei ki ahau, ki, ki taku mōhio, ko te nuinga tuatahi ake i tīmata tēnei mea te mahi tūruhi i te wā i noho ai aku, aku tūpuna i Tarawera. I mua i te, i te, i te pakarutanga o te maunga o Tarawera i te 1866, ka kaha, Ka kaha tae atu ngā tūruhi huri noa i te ao ki Tarawera kia kitea te tarata me Ōtūkapuarangi, otirā ko te Pink and White Terraces, nē? Ko Rotomahana, ko Tarawera, ko, tae noa atu ki tā rātou tae atu ki te pā e kīia nei ko Te Wairoa. Nā reira, i kitea hoki ai tēnei mea te kapa haka. Ko, ko aku tūpuna tonu, ko rātou te hapū i noho ai ki Te Wairoa, ko rātou te hunga e whakangahau atu nei ki ngā, ki te hunga tūruhi i tae ai ki te, i tēnā pito, i tēnā pito o te ao. I muri mai te, i te hū o Tarawera, ka pōhiritia te iwi o Tūhourangi ki ētehi whaitua o te motu, ki ētehi whaitua o Te Arawa, o Rotorua tonu tae noa atu ki a, ki Te Whakarewarewa. Ā, ka mutu i rite tonu te, te āhua o te taiao, otirā ko ngā, ngā, ko ngā ngāwhā, ko ngā wai wera, ko ngā wai paru, ko te aha rānei. Nō reira i tau tonu tā rātou noho ki, ki roto o Te Whakarewarewa. He mea pōhiri rātou e Ngāti Wāhiao. Nō reira ka hūnuku atu rātou ki korā, ā, Ā, ka mutu, i hoki tonu rātou ki ngā mahi, ki te whakangahau atu ki ngā tūruhi, ki te, te whakaatu atu i te ahurea Māori, te, i te ahurea o te, o te kapa haka, o te aha kē atu rānei. Engari, um, uh, ko ngā waiata uh, o taua wā e waiata tonuhia ana i tēnei rangi tonu nei, uh, ki, um, ki ngā tūruhi, tūruhi huri noa. Uh, engari i mate, i, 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 i mate haere tēnei mea te, te hunga tāpoi, um, i tērā tau i te taenga mai o te, o te weriweri korona rā. Nō reira, kua tino, kua, kua tino mate haere te āhua o, o ngā mahi tūruhi i konei, engari kia hoki ake, ake anō ahau ki te reo o roto, ko ētehi o te hunga e waiata nei i ngā waiata, kāre rātou i te mōhio ki te tikanga o ngā kupu o roto i te waiata nei, Engari anō ētehi atu e tino mārama ana ki ngā rerenga kōrero, ki ngā kōrero huna i roto i ngā waiata nei. Ki ahau nei, ki te, kia hoki anō ahau ki tō pātai, he oranga i roto i ēnei waiata nei e mōhio ai tā mātou o Te Arawa nei ki, ki te aroha i roto i ngā waiata, ki te tangi, me ngā kare ā-roto o roto i ngā waiata nei. Nō reira, ki ahau nei, āe, Āe, he, he, he oranga o roto. Engari me mōhio te kaiwaiata ki tāna e waiata nei. Ā, koinei au i kī atu ai i mua, paku nei, mēnā e mārama ana koe ki ngā kupu, āe, he oranga o roto. Tēnā koe, ana, ana, kūoki mai taku rākau ki a au. Rangatira ake nei e koro, rangatira ake nei ō kōrero. E mihi ake ana ki ō kōrero mō roto i ō mātua ara o Te Arawa. Tēnā koutou. Tēnā koe te toa mai rā, ā, i ēnei kōrero ki te nui, ki te rahi, ana te areare mai nei, te areare mai nei. Tēnā koe. Ā, ana, ā, he nui ngā kōrero kua puta rā i a koe, ā, mō te ngaronga o te reo, mō te ngaronga o ngā manu, ā, wiriwiri i te kupu i te kōrero, ngā manu tīoriori o tō iwi, ngā kākākura o te, tō iwi kua mate atu nei. Ā, ko taua rite ki te nuinga o ngā iwi puta noa te motu. Ka, kāre i eke tērā āhuatanga ki te iwi kotahi, engari i eke atu rā ki runga i te, ngā iwi maha puta noa. Ā, ka ngaro rā te reo, ka ngaro hoki ngā pūkōrero, engari e mihi ake ana ki ō kōrero te wānga ki tō tupuna tonu kia kepa e au. Ko au tētehi o te, o te tia, o te, o te tuatini, ana kua whakarongo ake rā ki ngā koro a tērā koro eke, Ka mau te wehi e mau ake nei, ka mau te, ā, ka rere ana, ā, ngā kare ā-roto i te whakamihi atu ki tērā korowai, kei tērā kātū reo me ngā whakaaro o roto, me ngā whakaaro o roto. Nā, e kōrero ana koe e ana, ā, mō ēti o ngā tikanga a tō iwi, ko Waioki au hei, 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 hei kōrero, engari ko koe i kōrero, arā, mō te kore, ā, e tū, ā, ka rewa whakaaetia te tamaiti ki tū nei kei te ora tonu tana pāpā. Ā, e pērā ana hoki ki roto i a Taranaki i ōna rā, i ōna nā wā. Ana, kei te tika hoki tō kōrero e rite tonu ana konei, ā, ko te pāpā tonu ka tukua te, te tokotoko kōrero i a ia e ora ana ki wai wā i te tamaiti ki te kōrero. Ā, āna, mō, ki koro ai mō, mō te mātonga o Taranaki, ā, āna, e ora kei roto i tērā mō mātou, e mate oki kei roto i tērā. Ā, ko te ora, ā, ka mōhio te tamaiti ki te kōrero. Ka mate te pāpā, ka raru māuiui rānei te pāpā, ā, kātahi ka mōhio te tamaiti me pēhea te kōrero, me pēhea te āpai, ā, i tērā tūranga, ā, tērā, tērā. ā, tae noa atu rā ki te taima. Engari, ā, i tino mārō rawa atu ērā tikanga ki roto i te mātonga o Taranaki. Ā, kua aua ngāwari i tēnei wā, i te mea i tēnei wā kei te mōhio rā, ā, kei te mō, kāre pea ngē ngā kaumātua i te mōhio ki ngā kōrero, engari ko te mokopuna kē kei te mōhio kē. Kei te mōhio ki te kōrero, kei te mōhio ki te wai kōrero, ki te pōiri, ki te karanga, nō reira ku riro kē mā te mokopuna i te mea koia kei a ia ko ngā mōhiotanga e tika ana. Nō reira kua aua ngāwari kē. Engari e te iwi, ā, mārō tonu atu. Kei te kite atu i te oranga me te, me te mana o roto. Engari mō tōku ake iwi, ā, he mana kei roto, ā, nā, wēnō ētehi wā e raru kei roto. E māra ake ana au ki tētehi kōrero o mai ki a au mō tētehi kaumātua. Ā, ka mate ōna tuakana, kei te 70 tau te pāke o te kaumātua nei, kāre noa ia i tū ringa i te marae, kāre hoki i mōhio me pēhea. Mōhio ki te kōrero Māori. Engari, ko me kī, neke atu i te 60 tau a ia i muri e mahi ana i ngā mahi o te, o te wharekai, Ka tau ki te wā e tika ana kia noho ai ai runga i te pae, kāre tonu i kaha. Kāre tonu i kaha. Na ka noho ka whakamā, ka whakaatia, ka whakamā tēnei tangata. Nō reira, ērā ngā tauira. Engari e a te pūtake o ō kōrero e ana he oranga, he oranga. Ā, he oranga mō te reo, he oranga mō ngā puna kōrero, he oranga mō tō iwi, ō iwi, āna kia tū tonu ai. Engari heoi anō tāku e tāpiri ake i ētehi tauira, i au e whakarongo atu ana ki ō koro e taku rangatira e, tēnā rawa atu koe e koro. Otiia anō, koia rā tērā e tātou mā, ā, ko ana a te kōrero mai nei ki a tātou, ā, nā runga i tērā, ā, tēnei rā, ā, tonu te mihi atu rā ki a koutou, kua Nui mai i tēnei wā kia pupuke te wānanga, ko te wāanga e wai ake nei, āna koia, ko tā tātou nei tauparapara. Ana ka tiro ia e tātou ko ngā kupu mauri ora ki a tātou e. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. He tau kei runga, he tau e rangi, he tau kei raro, he tau e nuku. Waka tau mai rā e te iwi e, ki te wā i, me te wāanga o te tauparapara. Ko te tauparapara tēnei e wai ake nei, nā ka, kei, kei konei ngā kupu e iri ana. Ana koia tērā ko Tamanui te pae, ko Tamanui te rā tērā. Kua uru mai me ōna i'i rangaranga. Na ko ngā i'i nei o te rā e rangaranga aere ana i runga i te mata o te whenua. E tuku ana i te auora, e tuku ana i te waiora ki a tātou. Kua, kua ura mai te rā kei te tuku mai ngā i'i rangaranga. Ā, kei te, kei te kōkō e ngā manu. E karanga atu ana ki te rā nau mai piki mai, nē, te tangi a ngā manu. Ā, i te, i te ata, i te ata tonu, i te ata tū, ana ka kōkō e ana ko ngā manu, nō reira kai pōwhiri. Ko ngā iwi o, o te rā, ana kua tau atu rā ki runga i ngā maunga. Kātahi ka ūnukunuku, ka rere, pūrere aere a ia ki ngā wai katoa, ki ngā manga, ki ngā roto, ā, ki ngā, ki ngā awa, ana rere ai tana ā, ana kātahi ka puta atu ana ki waho moana ki te, ki te pae o Tangaroa, kātahi ka uri whakauta. Ka uri whakauta ki te moʻoao o Tāne, ki te ngāherehere, ā, me ngā iwi o Raioti anō ki runga i te kaupapa tangata. Nā, koinei te pūtake, ko te mauri ora o te rā tēnei, e karangatia ana e te kaikōrero, E karangatia ana te mauri ora o te rā kia tauio, kia tauio, kia tauio ki runga ki a ia. Nā, e aha te urutanga o ngā koro o te tauparapara nei? E ai i tikina atu ai ko te rā, ko Tamanui-te-rā. Āna, kei te mara, ko ana ii. Tērā mana kei runga kei a ia. E tia anō ko te rā kia pēnei mai. I mua o te uranga mai o te rā e pō ana te ao. E pō ana te ao. Nō reira kei roto te tangata i te wānanga. Ā, kei roto ai ia, kei te moe ai. He wā moe hoki. Arā e te ikarare e, e, e ara ana. I runga i a Papatūānuku, i te wai rānei kei te ara. Ka ura mai te rā, e rā ōu, e pūao, ana, e ao nui. Ko ngā i'i o te rā koia tērā e toʻu nui o te ora. Ka uiti iho, ka uiti iho, ka uiti iho mai ki runga i a tātou i tuku mai nei ko te ā. Nō reira i a koe te kaikōrero e tū ana koe rā tāu. Kei te karanga atu rā koe kia Taranui te rā i a koe e tū ana, a koe a te, a te wā o te, o te rā, e karanga atu ana koe, e karanga atu ana koe, ana kia utirere atu. Tō ā, e kīa nei ko koe tonu te rā, ko koe tonu a Tamanui te rā i a koe e tū ana. Nā, kei konā te iwi, te marea e tū ana i mua i a koe. Na ka uti rere ko tō ā, rite tonu ana ki te ao o Tamanui te te rangi, ana ki runga ki ngā maunga e kōrerotia nei, ki ngā wai, ki ngā manga, ki ngā roto e kōrerotia nei. Ka rere āere puta atu rā ki te moana, kia ngaru nui, kia ngaru roa, ana ka tahi ka oki māi te ā ki, ki, ki uta whenua, ki ngā ngāereere, ki ngā papakāinga o ngā tāngata. Nā, koira te whakaaro o roto i tēnei tauparapara i a koe e tū ana. Kei te tuku koe i tō ā, kei te tuku koe i tō ā, kei te tuku koe i tō ā, kia pūrere noa, kia pūrere noa. Nā runga i tērā, koia tērā, ā, ngā kōrero mō tēnei o ngā tauparapara e tātou mā, ā, nā, nō reira ki te hunga i ia ana ki te ako, akona, ngā kōtau e ia ia ana ki wānangatia ko ngā kupu, ako ia tēnā. Nā runga i tērā, e te iti, e te rahi, e te katoa, tēnā rā koutou, te korimako o Tararaki tēnei, ana e pāpāo ake nei ki te uta, ki te tai, ki te runga, ki te raro. I o 14 tāwaru te iarere, ko au tēnei ko Rauru Broughton, e wai ake nei, ana ko te puna. Ā, he aha kei roto i te puna nei, koia tērā ko te pao. Ko te pao te kaupapa e wai ake nei, nō reira kia areare atu rā tātou ki te pao me āna kōrero taketake e wai ake nei. Waia, waia te ipu a te rangi e, Ngā tai mārama o ngā tūpuna e. Waia, waia te ipu a te rangi e, Ngā tai mārama o ngā tūpuna e. Ana, koia tēnei te wā i ki te pao, ana, kua rongo ake rā tātou i te pao nei, ana, waia, waia. Ā, waia rā ko te ipu. Ana, e kōrero tēnei mō te ipu a Tāwaki. Kei reira ngā mōhiotanga o te rangi i tukuna mai rā ki runga ki te whenua. Koirā kei reira ngā te māramatanga e tau ana, e tau ana. Nō reira, ā, wea koe, a whakatere mai ai tēnei, tuku mai ai tēnei o ngā, ā, tuku atu, ko tuaira kē te, te rerenga tika, tuku atu i tēnei o ngā pao, oti anō ko te wā anga ana ki te unga kei te ako. ā, i roto i tētehi wā, wānanga pea nge, tētehi karaehe rānei, ā, i tētehi tangata kua puta rānei, ā, me tāna tohu, ana koinei tonu te pao i tuku atu ki runga ki a ia, e whakamana i te mahi i mahia, e whakamana ana i te kakenga, arā, o tēnei o ngā tauira, ana ki te rangi e tū nei, ā, ki te tiki mai i ngā taonga, ana, o te ao, arā, me kī o te ipu o te rangi. Nō reira, koia tērā ko tā tātou nei pao e te iwi e. Hoi anō rā, nā runga i tērā kua rongo ake tātou he nui ngā kōrero. He nui ngā kōrero kua rongo ake mō te taonga mō te piki raukura. Ā, tae noa atu rā mō ētehi o ngā kōrero e pā ana ki ngā ekenga mai Waikato ki Taranaki, arā ki Te Upoko Tika me Te Tauihu o Te Waipounamu i te tau 1820, tērā takiwā. Ā, tae noa atu ki ngā kōrero ake o te ekenga, i puta mai i a Jamie Tuta, i puta mai i a Hemi Sundren, he tino kōrero ērā. Ā, tae noa rā ki tēnei o ngā uri o Te Arawa, a Tākuta, ana a Hirini, ā, e kā kōrero nei mō, mō te mana o te reo te tino pūtake o ana kōrero. Tae noa rā ki tā tātou nei tauparapara, māwiti mai nei ki tā tātou nei pao mō tēnei wā. He wānanga katoa ēnei. He kura kōrero. I waiotia mai ai e te kāhui mārama i te waiaratau. I waiotia ai a hei kura taonga mā tātou haere ake nei, haere ake nei. Nō reira kia ū, kia mau, kia manawanui, nui ake nei tātou. Kei a tātou uri purutia mai ēnei kōrero hei taonga mā koutou, hei kura mā koutou, oati anō hei korowai mō koutou haere ake nei, haere ake nei, haere ake nei. Nō reira kia koutou rā te unga e kaha ki te aro mai ki tēnei o ngā wānanga, tēnā koutou. Kia koutou te unga e whakarongo mai ana i a te wiki, i a te wiki, ka nui rā taku aroha ki a koutou, otirā anō ki a koutou katoa. Kua tau mai nei ki te wā whakamutunga nō reira e tika ana ki tikina atu he karakia i whakawātea i tēnei wāanga kei runga i a tātou. Nō reira e te iwi e, kia tau tonu ngā manaakitanga i a te mate kōiori e rere tonu nei, e rere tonu nei i waenganui i a tātou. Kia noho aumaru, kia noho mai ko ngā tōmairangi me te mana o te rangi, me te mana o te nuku, otirā anō te mana o te taiao, me te mana o te tangata hei tiaki i a tātou, ana mai o tēnei wā kia kōkē, kōkiri whakamua ai tātou. Nō reira ka tikina atu e au ko tētehi o ngā karakia kei roto ana mai i te puna karakia, ana ka karanga ake au, ana ki te rangi e tū nei, ki te whenua e takoto nei, kia rarau mai ai kōna manaakitanga mutunga kore ki runga i a tātou. Nei te karanga atu rā ki te mana tū o te rangi kia eke mai. Nei rā te wānanga ka wānangatia ki te mana tū o te rangi kia eke mai ai koe. Kia rarau mai ai tō wānanga ki runga ki a tātou kia tiritiria kia poupoua mai ai hō manaakitanga mutunga kore ki runga ki te kaupapa tangata. Nau mai rā e te āio e te māio, e te rangimārie e te maungārongo. Kia rarau mai ai, arā witi rere atu rā tō ākura, e witi ana rā ki te uta, e witi ana rā ki te tai. Arā, kia mārama rā, tō ku'u atu rā ki roto i te mā ngākau tū o tangata. Ana, ei a, a, kia piki ake rā ko te ora, te kaha te māramatanga ki runga ki tēnā, ki tēnā o tātou, te ao, te kaupapa tangata e noho nei. A karanga anō au ki te mana te i te wai i te tapu, a karanga anō au ki te pū, ki te weu, ki te aka, ki te rāmore i uta rā, kia tau mai ai ki runga ki a tātou katoa, arā, kia mauri tau mai ai ko te mauri, ko te kawa o Rongo, ko Rongo, o Rongo. Koia ko Rongo ka whakairia atu rā ki runga ki runga ai, turuturu owiti whakamaua kia tīna, tīna, aumi e ui e. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa ia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nuku-ā-rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga.